Llew Llwglyd yma, a dyma Minecraft, dwi'n i'n befi! Dwi fel arfer jyst yn dweud, dwi'n i'n ba, dwi'n i'n ba, dwi'n i'n ba. Iawn, fi fideo, neu rai fideos fa, efo bach, efo mar, efo baba, mar, sorry. Dwi just Torri Blociau. Nes I disgyn mewn mein arall fi. Ai. Fydra I gael chydig bach mwy o corl. O fama de. S'n mynd I gael mwy o. Ie, I lenwi'r ffwrnes. De. Ie, I lenwi'r ffwrnesau. S'n mynd I nôl bethau fe. Oh no. Pico. Wan di cychwyn curo lebals ac dyna pilio fyny achos mae fi'n mynd deg mae fi'n wastio babi cell lyflu babi cell cyntaf oedd fy ail gallu I beid y gwir sanan iawn achos mae'n goch mae o meddwl fod na beimlo ar ôl a ni bai dwi'n iawn fyddai yn torri'r rhain ar wedyn dwi jyst yn mynd hyn ac hyn jyst mynd I torri'r enw Mae cwn ma. Weithiau ddim yn cwn da. Weithiau'n cwn eitha da. Ond be mae ci fi? Wel, ci fi da. Cyn nes I ffeindio hynna. Oedd yn useless! Ia! Useless! Fel arfer mae nhw jyst yn gwrando'n sydd a dweud diolch yn fawr iawn am gadael I fi fod yn dy gydau. A roed y bwyd yna. Ag cymru fo. Ag deud diolch yn fawr iawn. O'n I eithaf cwn. Cwnonieg. So mae'n hier yn yma. O, na, just. Pic mwy. Styn 4. 1. Iawn, dwi jyst mynd I gorffen y fideo yma. A ta.